Hello guys, tuni Soujang a pute in maicham eisempeh diu kin ahi. Ni le lha achalin, kum le lha a jong katohdoh tauvin, ahi, kitol to diu, Soujang kajot diu ahitai. Puten maicham eisempeh diu ahi. Jong kami. Gari khat a kache diu. Nga ho hi. Guys, pana panin achaina chan ana ve kit ute. Alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Gun ngailou um ponte, insung min na itnan i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khen na hi Alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le sil lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na ven hen. Khen na hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding lhahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Thamjang phat insung nu sim dingin. vailhahna chu tuni sa damsel in kahung vailhun tauve chu hin pon ahin, non jong ngai tuni kan hin vin kum ding sung chi va ve ve kan pon e. Chomcha hung ding tauve chu kan pon kan kan ti. In bol, in kibol te, se hi, ama hung kibol te. Chule, chilang ahin, insung mi, chule ve, se, hung kibol te. Chule, hilang ahin, Sirsi langa kon ahin, Isilai khosunga kon ahin, Kou lamkai ho lang ahin kibol te. Chule, hiche a, Koto Haosapu chu, hiche langa hung touvin tin. Thongpijang a Haosapu Kaineo chu, tunin, agam ka Pathen. Tunin jong mihem kahi vang uvin, nangma lungsetna kachang uvin, nangma kithopina kachang uvin, lungle lungthima kangaito vang uvin, Pakai, nangman phatthei neiboh lou hileu chun, hitobang toh bou. Tua kona Pathen in eipuikhom uva, tuni jingkah a go ju in program ahung boi kha dem akiti ahile, Pathen lungset in, ahung phadoh kit in, ajeh in tunin nisa jong sa lou, go jong ju lou, weather anom bep souvin, kipa um e. Pathen in damna eipuikhomna chung uva, amasapen in Pathen thangvah in um hen. Tunia ikimanchahna ding u hi, abul a pat in achaina chan hi khatvei keiman hin simdoh inge kati. Program jong ichoi soh kei diu ahin, ana veu hite. Nikho 18 March 2025, aphat 11 AM chu 11:20 AM ahi. Kin thempu Pu Seiminlun, Head Deacon Sungjang. Amun Pa Seingul in mun. Thupi, Pakai Pathen in, Pakai in phatthei naboh hen kachanu, Ruth bung 3 chang 10. Kin patna la, houbung la, number 4, Pu Pathen Chungnungpen. Lemna thusei. Deacon hon program iten gon u tan. Kipatna taona hi ahung kalsong ho lah a, Songpijang Pastor pan, tunia i program u hi Pathen henga lhandohna ihin neipi diuvin, Pakai mina temna le hetsahna kahin nei in ahi. Lemna thusei, Pa Paolam, kin bollona Pu Seingul, Pute pa, chanu Damneilhing Pute. Vahchoi le sah, nungah Nendei Chamkim chu hitalou ding, a unu mama, nungah Domneihat, aman ahin khel ding ahi. Maicham semna, Nu Chongneilam, minu. Kin thempu phat, insung mite phat, khotol haosa phat, Pu Vunggoulen, nulam ho phat, bepa phat Pu Helkam. Kin chai le ankong lhandohna, Gollhang Tongsat. Hichu tunia ikimanchahna diu ahin, tuhin kahin phondoh, houbung la number 4, Pu Pathen Chungnungpen, Pathen vahchoi ding, ibonchauvin nading khom utin kipatna, Songpijang houbung Pastor pan hin neipi ding ahi. Lungdong sugenthei, mi chonse te jong. Te genthei te Pakai Pathen. Te genthei te chaga. Te genthei te Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen ni. Kaiya, Pathen panpi le chan theina diuvin keiman taona hin nei kate. Lei le von sema keiho jouse jong eisem uva, nitin phat tina kadam thei nau le kahin thei nau, Emmanuel, hingjing ka Pathen u Pakai. Ka kipah uve Pakai Pathen. Ka lengau hi Pakai, boina sang tamtah toh lengkhom kahi uve ahi. Hijongle Pakai hiche jouse a kona nangin tunia hitabang phat mang thei le hitabang phat lo thei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasapen tah in mipi ho jouse Pathen min jana kahin pe ahi. Tuni nikho hi apa dinmun a hi ding ding kahi in, apa umtah lou jeh chun hesoh kei uvin, hijeh chun apa sei ding hi keiman kahin sei ding ahitai. Khosung hi Suga sei nom hintin, keiman kipa thu kasei, kasei khel, kasei vah um jongle, Pathen min in kingaidam utin, kasei doh kham kham chang khat chang ni um jongle, Pathen in eimalsom peh tauhen, keima phat chan tante. Amen. Kha um ding kan sei khel um ding. Kasei kha la soh kei ding mipi kahin taovin e. Masapen in, tuni nikho jingkah a pat chun, ruh le kibol thei lou tam kiti in, tute, chate, naho jong le, kin katoh lou hi, ahile, hahsa tah a, genthei tah a kitohna hin, imacha dang kabolpeh jou aumpon kachanu hi, ankong hi, le maicham hi athupi pen a kagel a, maicham tailou hi adang aumpoi tia hi, ahi kham kham a, kajo kham kham a kabolpeh u hin, kache hi. Jalin tunin jong tute a kahung pang khan Pathen thangvah u hi. Jong jouse salam kahin pe uve Pakai. Tuni hi sei ding hi, hoilanga kipan a, hoilanga kijou lampi jong chu kahethei pon jongle, katunu hi, anu jong aum nalai, pa um talou ding hi. Thil hahsa tah khat jong ahi lou. Ahinla, hung da le mun la, aumlou toh kavah diu hi, kahung vang hin, ken jong kasa poi. In, ani ve la na sim, i ve le. Ibola chu hung ham de le, ani jong hi, ana ji a, hung kile kit na, hiche dinga chu, hung kile kit hi mai thei. Ji cha nei be kit lou hi, ji na ma chu kipa thu kasei. Hichun, hitobang nikho aman jong anaote, a insunga jong mi bei ahipoi, ahivangin ama nasena tuna hi, cha kadin thei, nama chu kipa thu sei lou teng le, ama thu hi ka u jong sei intin, insung miten ipi khat hin bol jongle ken kabol lou ding ahi. Kasei banga chu, tuna, tute kingaichatna pen chu ipi ham tile, anu apa umlou hita jongle Pathen phatthei achan uva, eiho ikasam u kiti chu pute hi kikhel khalou beh hi chu. Ijeh inem itile, man le mol kikhum hing kei jongle, kijou thei, koima cha la jou thei lou chu, eiho kasam hi. Pute chu tam sei leng kabol lou mai thei ding a, bat ding in thu sei thei. Jongle chin ti jong chule, jong kana hin nalai jongle sei ding um ding ahi. Jongle tuna hi kasei banga, chanu pute kiti le chun din lou hai mo ahi. Hichun pite, nungah te, ipi bol ding sama ho kit ahi. Sei banga chu kisei them jong, kahin sei lou hi, sapchi neo neo jongle, u le nao, insa inlhang, chule keiho hi, kasei banga chu, seingul hi, chapang jongle ka upa u hi. Hita sama ho, hung cheng uva aman, hita hi ibol khom van van lou. Kipa um le jenge, tua kan sei khat chu seingul dang, ngainom lou ta um jongle boi, nei na ngaidam ta kasei nom ahi. Na u ama chapang ho na hoi dan, na hoi them jeh hin, nangma jong. Masapen in, Pathen in, phat pha phat kile eipeh uva, mihem hijat sah lha, khosunga cheng ho ahiuvin, kinga kanga kona hung hihen lang, tute insunga kona, songpi janga kona hung kalsong uva. Itobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in man lang. Tu phat na hi hung dingdoh hi. Sei ding jong kei dinga hi tampi aum lou. Hung dingdoh pa ka nao hi lu chun. Sei doh chu sei ta. Tan ka sei nom themcha chu. Ka lungna chim thei lou khat aum. Aman jong sei tan. Thil hi vena hi. Ala kho kha ni, tong tum tong chu, tong chu. Kun le ha lung kila sum pan te. Nu to nan ngai tu. Denu, Denu. Ni bo na pio ba. Chi cha he, kan ko te ho. Chi cha. Kan nu nu. Ni mo i sa, ni kan ta ke, kan ko mai chi, chi, chi. Chi, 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 lo, lo, ka chi, chi. Chi, chi, yang ka he, he. Nao to man chi ko le nang ma to chi wa bo tang dun do. Chi la chun, chi, chi jong, chi jong lo jong. Chi jong a kilom lo. Ni man pan po sa ma sa ta sun thum po sa o. Chi ta ta ya ko chi wa ti dong le le. Na pu chan ka ngai lu na, ka vetsah nau chu nom tai nau lang le. Ka ngai lu, i bol na am, sa mi ti. Mi kihom khop lou. Ka bol lou chu nom na. Thum hi lou le thei. Ka ti chi na. Ka chu ke ka hin la lou chu. Pakai na ne. Ama sa ka thot chu la ka ti. Kan chu te pa hin tin. Chi ke ma ka pa. Ka sa ai lou pi chu. Amen. Ni la a ka to chu pi chu ni ka tam ta. Ka kipai in, tuni nikho amasapen in, Haosan lang hihen lang, houbung lang hijongle, amasapen in, kajana khanpin chule, tuni nikho ahi. Hiche insung hi keiho dinga hi, tute insung ti ding ahung hi in, hiche kin gon sunga hung sung lha jouse, sah le lhanga hihen lang, sopi u le nao mun chom chom a hung kikhom hijongle, ahinla chung cheh uva kipa thu kahin sei jin ahi. Tuni nikho hi hiche laiya kahung dindoh hi ijeh inem tia ahile, mi tampi hi lungdong maithei ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, abibi dinga hi, Domneilhing dinga hi apute tua hung ding ho chu ahitauvin, apa pute iti kit na ahile, Kaikhimang langa lou le, Sapormeina langa um, pasat kaite chu hung hi kit ding ahi. Ahile kei hi koi pute, koi a pen a chu apute kahung chu ham iti ahile, kani u Lamkhat, ama hi kagang chung khen, ama hi toh ana kicheng in, ama jin sunga ana lutna hin, agui hi ihin suhna ahile, apa, tunia kin bol pa, apa pute joh chu kahung hi diu ahi. Ahin hung kou uva chun kavetna ahile, thil hi agui dan chu imacha kaga suhthem thei hih in, chapang cha kihi jin, vangset jin hitabang dinmun ahi. Kihung ding khat a jongle, athu hi themkhat beh het di chu kanom lheh jingin ahinla tu hi kagel bangin kakikhuldoh jou poi, ahinla kaga het chu kaniu hi amaho insunga ana lutna aji kagang chung khen chu ana hi in. Hiche jal a chu amahon jong hepu, hepu eitiu hin tu geija hi ivetna ahile chapang lang ho geija hin hepu, hepu eitiu hin. Ahinla kingailutna khanggui chu hung che che ta jongle pu hina pa hi hung kigui hi hung kikhen dingin aum tan. Ajeh chu ipi ham tile tua gasei dinga chapang ho apute jong hiti chu akhang khang dungjuija chu pute jong chu hung kikhel khel ahi. Ti chung hin tin, athu a bou chu kihin tong tan, apun adil chu pa jong le te son athu bou he ti banga chu apun. A insung mi apu abe ho toh cha beh ana don khomna ding uva themkhat kahin pe hin tin, Pathen in jong hiche insung jong phattheina thalhingset in tahsa le lhagao lamin boh hen lang chule hiche insunga kona keng neidoh tunu jong Pathen in phatthei boh hen ti chu Pakai anga kataopeh na ahi, kakipah e. tauvin Pathen in phatthei naboh uvin. Tuni nikho hin, kanu Ngaisang, sihna kin a hung tauvin, thu kahin sei. Mi mo pen in, mi bang thusei jong kahi pon, hetna kanei pon, chihna kanei pon. Pathen in chanu maicham sem thei dinga nikho pha le, phat pha le phat hoi eipeh ding jong Pathen kathangvah peh. Amen. Pathen le tuin, kanao sung hoi jouse, nachung teu a kakipah e ti chu kahin sei. Seikhel seival um jongle maicham hi, kei Pathen kipa hi, kei um kate. Tua hi maicham sem phat hung hi ding ahitan. Maicham semna hi sum le pai koi nom le cha le hung noh kha diu ham, mi donsang tho diu ham, ahilou le nan kikoi chet thei diu ham. Hin donsang nge o, mi sol ing kate, bang gin. Khona maicham la khom o. Thusim, sum le pai a kigotna nei hon, na kigo uten, gollhang hon. Hin la khom un tin, tua hi maicham kin theng phat sung hi ding ahitan. Hiche sum le pai ho hi, na koi khom chai ngal u tin, chujou teng le, tunia kin thempu, Pu Hetligen in, hiche maicham kin tohna ding ahin, aman aphat hung kilah tante. Alang langa houbunga jong boina um hela. Ni pa tahsa damsel a, ni ngailut tah u chanu damlou ding, um le vang thumpina dinga kalsong nu le pa, pi le pu chule lamkai ho ahin, tuni nikho a ama ngailutna jal a hung kitoh khom jal un, achung cheh u chung uva kipa thu kahin seiyin. Hitoh hin chun, tulai hi weather hoilou jeh in, phat chang thu um theilou a hi hui le go hi um ji ahin. Hijongle, phat sao tah kahin lah lou ding hintin, phat chomcha Pathen toh akihoulim u hitin. Chuteng le tuni jingkah a houlim ho, apute dol ho chengse ahin, chule insunga kona apalen ahin, chule songpi langa um pastor pa ahin, tuni nikho a hi amaho cheng toh kham le vang achan thei dinga hi, hilai mun a hi taona hung kineipi ding ahi jeh chun, nangho cheng jong ana kigo dingin Pakai min in kahin temun. Tuni nikho a Pathen thu achomcha kihoulimna diu chu ahile, banner ahung kitoh in, Ruth bung 3 chang 10na ahin, phat chomcha ina vetkhom diu ahin. Tuni nikho a kin ibol lona ho ijeh ipi ham ti ahile, chanu aji neidohsa mihem, chule thuson ahi. Akijam kiti taphot chu, anu le apa kipah sel in achanu ji nei jeh in, asa kithao ni ti vang kija kha lou ahi. Achu mi jouse, lunghang a mi jousen boina asem ahi. Amavang tuni nikhon, hiche chu khatvei um in na um jongle, tuni chan geiya anu apa te ho lunghang hang jeng chu hilou ahi. Hijeh in tuni nikho a hi, aji neina a hi, ama jong ji nei khat ahitan, cha nei khat ahitan. Hijeh chun aji neina a ham le vang achan theina ding ahin tuni nikho a hi, apa te hon gan thisan aso uva maicham kisem a, ham le vang kithumpi hi. Hiche kalval a thil mantam hi umlou ahi. Hijeh chun tuni nikhon Ruth numeinu Pakai angsunga phattheiboh achanna dinga Boaz in phattheibohna pa hi iseidoh nom un. Chule Genesis lam ivet na hijongle Rebecca phatthei achanna dinga aji neidoh tah ding jeh a asopi ho Laban le asopi hon maicham asempeh nau jong chu imu uvin. Hijeh hin tuni nikhon achomcha Ruth lekhabu nave khom hitin. Ruth bung 3 chang 10 na chu ivet na hile, abon in simin kate. Hichun Boaz in jong aseijin, Pakaiyin phatthei naboh hen kachanu, ichan gei chun simin kate. Tuni nikhon thil tampi seithei jong aumin, custom thu jong tampi seithei aumin, hijongle keini tiho chu kahepon, hijongle tuni nikho in Pathen thu achancha minu aman atup le adoi pentah chu ipi ham tile, nache chena kache ding, naneh neh kaneh ding, nathi thina kathi ding tia akingap lhahna pa hin, mihem kitep lhahna, kingap lhahna ineina pa hin thil tampi atohdoh thei ti hi iseidoh nom ahi. Hijeh chun tuni nikho ichanu chu alolhing poi, alhasam e, ahilouleh teh le bong angailu poi tia seina hilouvin, Ruth hinkho hi ivet na hile mi tampi dinga kitilkhouna, numei go hilouva pasal dinga jong kitilkhouna thei tahtah tampi um ahi. Hijeh a hi chomcha iseidoh nom ahin. Hijeh chun thenum tah numei ahi a, chule Hebrew mi a dinga gavet dinga chu chidang namdang kiti ho nam thenglouva agel khat numei khat chu Pathen in ipi dinga Boaz koma phattheiboh dinga asol ham iti ahile, in sei tauvin. Achonnemna pa le a Pathen ginna pa le ateh amo ahilouleh aphung achang angailutna pa hin tuni nikho a phatthei lhingset akipoh ahi. Hijeh a tuni nikhon jong mihem jouse hi koimacha phattheiboh chan nomlou kium lou ahi. Koimacha hi, kei hi genthei ing kating, kahin kumkhon genthei tah in natong e tia koimacha kigel lhai kium lou ding. Kimcheng hen lang, kihou hen lang, ahilouleh phattheina cha le nao a kon jong kinei hen lang, ahilouleh inchen louchen khosahna jong haona le phattheina hi Pathen a kona kimu le mi jousen hiche hi itup u ahi. Ahivang mi jouse kichang theilou ahi. Hijeh hin tuni nikhon Ruth in Pathen ahetna pa, achaina chan geiya phattheiboh achanna pa hi tuni nikho a jong hiche ichanu, inaonu, ichanu Domneilhing hi phattheina lhingset akipoh a, a in lama akile ding pa hi tuni nikho a ngaichat ahi. Hijeh hin tuni nikho a taokhom dingin nakigo u hitin. Boaz hi ivet na hile Bethlehem muna lengpi lei khatna lou neipa ahi, lou nei maimai ahin. Lou lentah jong hilou, amavang hiche hi agimpi a kitahtah a, hiche louva hi natong jing khat, mi khat ahi. Ahinla ama hin ivet tengle hin, Ruth hi aven ahile, achonnemna le athilpha bolna, ateh angailutna, ama jouse chu ahin kholin ahile, ahet phat hin, ama hin phattheina aboh in, hiche phattheina pa chu ama jong achan thei ti hi Bible a kimu ahi. Ajeh chu ipi ham tile, aman akichenpi a, amani a kona hi ivet na hile, phattheiboh achanna lhon pa hi Pathen in, ivet na hile, Pathen in amani hi Ruth taijol a kona hung peng dinga, ahilouleh Ruth na kona hung kisep ding pa hi, Boaz in phatthei ana bohna pa hi achaina lam ivet na hile, hiche phattheina pa hi David ahung chu tan ahi. Ruth na konin David khanggui kisimna, David lengpa, Judah gam pumpi a lengvai ana poh a, phatsau tah lengvai ana poh, Pathen in amanchah pen tah hou chu, Pathen chom ahou. Amavang Ruth in ajui jing, ahilouleh Naomi in ajui jing Pathen chu Hebrew Pathen, tuni nikho a nang le ken ijui jing Pathen hi amahon ajui ahin. Ahinla chidang namdang numei ahi vang chun, atehpi Pathen, vannoi leiset sempa Pathen kajui ding ahi tia akitepna pa hin, tunia phattheibohna le chan ti ahi. Hijeh chun mihem in thilpha ibol a, ahilouleh thudih le, ahilou le, Pathen dihtah hou ho chu phattheina lhingset chang louva umlou ding ahi ti hi tunia imu chet u ahi. Hijeh chun Pathen in Boaz asol a, hiche numeinu hi phattheina gaboh ding ahi tia, Boaz hi a phattheina aboh pa hin achaina lam ivet na hile, ama phunggui a kona, tuni chan chan geiya Jesu Christa chan geiya penna nu a ana pang kha, khanggui khat in ahung chen ahile, hichan geiya phatthei boh channa pa hi, tuni nikho a jong iseidoh nom u le, inaonu ichanu phatthei boh achan theina dinga hi, phatcha Pathen thu a ikihoulim nau hintin. Hiche chu tuni nikho a Pathen thu a Ruth hinkho chungchang a, Ruth le Boaz in phatthei abohna chungchang a kona iseidoh nom ahin. Chule achainan, Laban in anaonu phatthei aboh a, chule thangpun in hung pung inlang, chule nanga kona hi nam lentah kisemdohna ahung hitheina dinga tia, Laban in anaonu asopi cheng toh phatthei aboh banga hi tuni nikho a jong hi, apute ahin, apute kapunu Ruth chung inlang, chule apate langa kona, apu Nangmu, ama hung intin, chule tuni nikhon kei kahin, chule Songpi anga pastor pa ahin, keiho chengin tuni nikho a hi ichanu u, ajinei tasa tuni nikho a ham le vang achan thei a, phattheina lhingset puma, gan thisan a maicham kisem a, phattheina lhingset kipoh a, akalson lhon theina dinga hi, keiho chengin ogin atao kating, chule hung kikhom nute pate jousen jong ilungthim chetna taopi utin, keiman taochaina le maicham hung kisem hi thenso nahin nei kating, hiche chu tuni nikho a imaicham achaina hung hitan ahi. Tao nahin nei kate. Lei le van sema keiho jouse jong eisem. Pakai Pathen, kakipah uve nahi. Ajeh chu Pakai, kahin nau, meikhu jong kajot thei. Phattheina lhingset achan theina diuva tuni nikho ahi. Pakai, apate hon gan thisan aso uva, chule Pakai maicham hung kiluidoh a, phattheina lhingset kahin koupi u ahi. Hijeh chun Pakai, phattheina lhingset kipoh puma, in lama kile dingin na angsunga kataopi u nahi. Pakai, damnan phatthei boh in, inchen khosahnan phatthei boh in, sum le pai in phatthei boh in, cha le nao in phatthei hin boh din na anga kataopi u nahi. Hiche maicham hung kiluidoh jouse hi Pakai, phatthei boh achan lhon teitei na dinga, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.